San àite far a bheil mise an-dràsta, tha thu a' coimhead fad air falbh agus chì thu Eilean Seòna. Agus thall ann an Eilean Seòna, bha eun, agus eun nan eilean, agus 's iomadh oidhche a bh' againn, 's e pìobaire uairean math a bh' ann, agus mi fhìn air a' bhogsa, agus, och, bha oidhcheannan a bh' againn. Ach 's e bha a' coimhead air steabhaidh Eilean Seòna. Mar a thuirt iad anns a' Bheurla, we were both legitimate. Bha Iain agus sealg aige thall anns an eilean agus Fergie air an taobh seo de Sheòna. Nise, bha oidhche ann, oidhche bhrèagha a bh' ann, agus stad mise dìreach an seo. Agus bha mi a' toirt sùil a-mach, agus chunnaic mi am fiadh eireachdail a bha seo air mullach a' mhonadh thall an siud ann an Seòna Beag, an tòrr aca air. Agus bha e a' bùireach, agus thuirt mi rium fhìn, "Oh, well, saoil a bheil the Honourable Olive Lawson Johnson, saoil a bheil i aig an taigh?" Chionn bha i a' sealg i fhèin uaireannan. Agus thuirt mi, "I'll chance it," thuirt mi. Agus chaidh mi sìos, choisich mi sìos, agus bha bàta agam, 's bha mi a' faicinn far a bheil an caolas an siud. Agus chaidh mi sìos agus rifle agam, agus thug mi bàta gu sàmhach a-staigh an sin. Choisich mi suas ron choille, agus bha mi dìreach a' faighinn deas airson urchair, nuair a shaoil mi gum faca mi rudeigin. Agus choimhead mi a-rithist, agus chunnaic mi aodann aig duine, agus ad beag air. Oh, well, feumaidh gur e the Olive Lawson Johnson. Tha siud, thuirt mi rium fhìn, agus thionndaidh mi air ais, agus thàinig mi sìos a-rithist, leum mi anns a' bhàta agus air ais dhan taobh agam fhìn. Nise, Latha na Sàbaid, an dèidh sin, bha mi anns an eaglais. Agus cò bh' anns an eaglais ach Iain, Iain eile. "A bheil thu a' faighinn fiadh, Iain?" thuirt mi ris. "Well, cha mhòr nach d' fhuair mi fear an oidhche roimhe." "Ò," thuirt mi, "càit an robh seo?" "Well," thuirt e, "bha fiadh mòr 's a' bùireach air Seòna Bheag. Agus tha fhios agad, cha bu chòir esan a bhith ann, cha bu chòir dhòmhsa a bhith ann, ach," thuirt e, "chunnaic mi cuideigin mu cheud slat bhuam." Agus, "Ò," thuirt mi rium fhìn, "well, well, tha mise a' dol air ais, dh'fhaodte gur e a' chailleach i fhèin a tha a-mach." So, thàinig mi air ais. Agus, "Well," thuirt mise, "bha mise a' stàgadh air an aon fhiadh, ach cha robh fhios againn cò bh' ann, cha robh fhios aigesan cò bh' anns an raineach, cha robh fhios agamsa cò bh' anns an fhraoch," agus thàinig sinn air ais, dh'fhàg sinn am fiadh agus thàinig mise air ais dhan taobh agam fhìn, agus fhuair mi sin a-mach, dèanamh a-mach às an eaglais, Latha na Sàbaid. Tha mi a' gàireachdainn air sin fhathast.